Nyob rau hnub no npaj tau ib nyuag zaj tsis ntev pes tsawg yuav muab coj tuaj tham tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tsis hais cov nyob deb nyob ze, kom tau coj los mus mloog ua kev ua kev luag caij luag nyoog kom lub sij hawm caij nyoog ho ib nyuag khiav ceev thiab tsis txhob ntev ntev xwb. Ces nyob li zaj ntawm no no ces muab tuaj ntawm ib tug tij laug hu ua Nyiaj Leej no nws muab tuaj kom kuv muab coj los mus tham tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau hnov tau mloog. Es yog li no kuv yuav muab zaj no coj los mus pib tham thiab piav sawv cev raws li nram qab no xwb thiaj li zoo tham thiab thiaj li zoo piav na. Nyob li ntawm Nyiaj Leej kuj hais li no hais tias lub caij nyoog thaum ntawd mas yog nyob rau xyoo 1962 63 rov qab rau zaj ntawd xwb. Lub caij nyoog thaum ntawd ces lub teb chaws Nplog twb pib ua tsov ua rog es nyob rau zaj ntawd lawm. Ces lub caij thaum ntawd yog peb nyob rau hauv ib lub zos hu ua zos Phu Noib no. Lub zos Phu Noib ntawd mas yeej yog peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv lub zos Phu Noib hauv xwb. Tab sis dhau ntawm peb lub zos Phu Noib hauv mus rau uas sab hnub tuaj no ces yog mus rau tom Hmoob lub zos lawv hu hais tias yog zos Tiaj Kua Txob no na. Mas lub zos Tiaj Kua Txob ntawd los yeej yog peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv xwb, tab sis lub zos ntawd lam hu hais tias yog zos Tiaj Kua Txob xwb los nws yeej nyob rau tej niag chaw xyuam xyuam yaj thiab nyob rau tej niag toj ntxhab lauj tej ntawd xwb na. Mas nyob rau lub caij ntawd no ces yus yuav tham hluas nkauj no mas yog yus tham hauv yus zej yus zos xwb no ces yeej hais ncaj hais tias zoo nkaus li tsis tshua zoo tham li. Thiab cov neeg nyob ua ib zej ib zos koom zej koom zos ntawd ces niaj hnub sib pom mus mus los los lauj tej ntawd ces yeej hais ncaj hais tias yus ho tsis xav tham cov neeg hluas nkauj hauv zos lawm thiab no na. Mas mus ntawm peb lub zos Phu Noib ntawd mus rau puag tom Tiaj Kua Txob no mas yuav tau siv sij hawm mus li 2 xuab moos los yog hais tias yog cov mus tau tau ces 1 xuab moos thiab 45 nas this ces thiaj li yuav txog. Tiam sis yuav mus ntawm peb lub zos Phu Noib ntawd mus rau pem uas zos Tiaj Kua Txob mas yuav tau nce toj nqis hav, hla zeb hla cav mus niag hav zoov nuj xiab nuj txeeg lauj tej ntawd mus xwb na. Ces uas peb kuj ho tsis tshua mus heev thiab no na, rau qhov tias ib nyuag deb zog thiab yeej hais ncaj hais tias lub zos Tiaj Kua Txob ntawd no mas nws ho nyob puab rov qab rau tom uas ntug zoov me ntsis. Ces peb lub zos uas Phu Noib ntawd no mas ho nyob tuaj rau puab rov qab rau sab tom yuav mus rau tom nroog me ntsis no na. Ces yog yuav mus kav kiab kav khw tej los yeej cov Hmoob uas nyob rau pem Tiaj Kua Txob pem lawv tuaj hla ntawm peb lub zos ntawd ces lawv mam li mus rau tom uas kiab tom khw xwb. Ho nyob li ntawm peb los yeej hais ncaj hais tias peb tsis tshua uas mus rau pem zos Tiaj Kua Txob thiab na. Ces thaum ntawd ces kuv txawm hnov hais tias nyob rau pem lawv lub zos Tiaj Kua Txob pem muaj ib tug ntxhais nyuam qhuav hlob mas zoo nkauj heev li no na. Es kom kuv mus saib thiab seb ua li kuv puas nyiam, yog kuv nyiam no ces kom kuv yuav no na. Ces kuv tsis niam quav ntsej mus thiab no los mas zoo nkaus li yus pheej tsis tshua tau xav tham hluas nkauj, tsis tshua tau xav yuav poj niam thiab no lauj. Thaum lub sij hawm ntawd mas kuv tab tom nto hluas kiag lawm ntag na, nto hluas kiag lawm lauj. Lub caij ntawd yog dhau qhov ntawd ces cov laus lawv muab yus hu ua nraug laus no lawm xwb os. Ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd los nkawd yeej hais tias kom mus nrhiav seb puas muaj tej tug nyab nquag thiab nyab zoo no ces kom kuv yuav coj los pab kuv niam peb ua liaj ua teb thiab no na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hais li ntawd. Ces nyob muaj ib hnub kuv txawm muaj ib tug phooj ywg hu ua Txoov no na, yawg txawm tuaj yaum kuv hais tias, kuv tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau puag pem zos Tiaj Kua Txob pem mas tsis muaj leej twg ua kuv luag li. Es seb yog koj tsis ua dab tsi no ces koj ua kuv luag tso, hmo no wb mus yos hluas nkauj lawm puag pem no, ces kom wb noj hmo ntxov tso wb mus yos hluas nkauj no na. Ces kuv thiaj li xav xav, phooj ywg zoo npaum li no yog kuv tsis mus, ntshe uas yawg yuav tu siab rau kuv thiab ces yawg twb tsis tau yaum kuv dua li. Thawj zaug zaum no yog yaum kuv mus tham hluas nkauj xwb ces kuv nrog yawg mus no na. Ces kuv thiaj teb rau yawg tias mus kuj mus xwb tiag, seb uas yuav mus thaum twg no ces no uas kuv tus phooj ywg Txoov ntawd txawm hais kuv tias, o, yog mus ces ua no xwb, mus ces wb da dej tag ces noj hmo tsuag tsuag kom ntxov ces txhob tos lawv pluas hmo noj, noj hmo kom ntxov wb mus ntxov thiaj li pom hluas nkauj no. Ces kuv tias ua li los ua li mas, yog ntawd ces da dej tej ntawd tas tso es noj me ntsis mov tso wb mam mus no lauj. Ces thaum ntawd ces thiaj li uas da dej ces noj me ntsis mov ntxov ntxov ntawd lawm na, wb noj mov ntawd mas tseem kaj kaj ntuag. Ces yog hais tias mus ntxov li ntawd no ces mus txog ntua rau puag pem uas zos Tiaj Kua Txob pem no ces tsaus ntuj kiag lawm thiab na, rau qhov deb deb thiab ne. Ces wb mus txog ntua rau pem zos Tiaj Kua Txob pem ces cov neeg twb ib txhia cov pw ntxov ces twb pw na, ho cov uas tsis pw ntxov no ces yeej tseem nyob tseem tab tom noj hmo xwb thiab. Ces mus txog rau pem ces kuv niag uas phooj ywg Txoov ntawd nws txawm hais tias ua no na, tus hluas nkauj nyob rau lub tsev nram hav nram qab ke nrad na, nws lub npe hu ua Kab no na, koj mus xauj tus nrad ces kuv yuav mus xauj kuv tus. es wb tham kom yuav luag kaj ntug ces wb mam li mus tsev xwb no. Ces kuv txawm nug kuv tus phooj ywg Txoov ntawd hais tias, Es tus kab no kuv puas tau kheev pom li mas? Txoov txawm tias, Ob, tej zaum koj tsis tau pom tab sis mas tus kab no ces yog tus li cav cav hais tias zoo zoo nkauj nyuam qhuav hlob thiab nquag nquag no tiag. Ub, yog tus ntawd no kuv mam li mus xauj no. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj li ncaj qha ntawd mus rau nrad no, wb sib faib kev kiag ntawm hluas nkauj qaum tsev xwb os. Ces Txoov ncaj qha ntawd dua tod lawm, Txoov tus hluas nkauj mas ho nyob rov tog zos rov qab rau sab nraum ub rov qab rau sab tod lawm. Ho nyob li ntawm uas tus kuv tham es kab ntawd no mas nyob kiag tom ncauj ke no rau nram qab ke tsis deb ntawd nrad xwb. Nyob rau pem uas kev pem no ces ntsia ces yeej pom uas rauv taws liab pluj pliv cig hauv cov qhov tsev tuaj no na. Lub caij thaum ntawd mas yeej hais ncaj hais tias sawv daws yeej tej vaj tej tsev los yeej yog vov nqeeb xov ntsa ntoo phua xwb thiab ces tej lub niag qhov tsev haum ob nti peb nti tej los kuj muaj li os. Ces yog hais tias hluas nkauj tsis tau pw los yog koj mus txog rau pem tej qaum tsev tej tog tsev tej ces koj yeej pom hluas nkauj rauv taws cig liab pluj pliv ntsa vuj vus hauv tsev tuaj li no na. Ces uas Txoov txawm hais rau kuv tias, Ne, twb tsis tau pw lawm yog lauj, rau qhov hais tias tseem rauv taws hauv tsev, qhov muag tsev tseem ci vus li ntawd ces tsis tau pw, koj mus xauj seb koj puas nyiam. Ces uas kuv mus tham kuv tus lawm na no ces wb sib faib kev kiag ntawd ces wb cia li sib ncaim ntawd na. Ces Txoov tham Txoov tus ces Txoov mus tham ces tsis paub tias seb nkawd tham li cas rau li cas os, tab sis thaum kuv mus txog ntua ces, o, kuv mus xauj ces tus hluas nkauj kab ntawd mas nws yeej muaj ib tug hluas nraug lawm thiab no na. Cas kuv mus txog, cas tus hluas nraug ntawd twb xub tuaj npuab nrees ntawm ces kaum tsev xauj uas kab lawm thiab, kab tsis tau pw, tab tom ntxuav taws kawv ko ntag na. O, kuv xav tias kab muaj hluas nraug lawm thiab xyov, yus lam tuaj li no xwb luag yog nkauj koom zej nraug koom zos, tej zaum ntshe luag txoj kev hlub luag txoj kev uas nkauj kev nraug ntshe yuav ze tshaj yus, kuv txawm xav li no. Ces uas kuv txawm mus txog ntua rau ntawd ces kuv tib xub teeb rau no na. Peb ua hluas nkauj hluas nraug nyob rau teb chaws Los Tsuas no mas koj ua hluas nraug no mas, thaum koj mus txog rau ib tug phooj ywg ntawd mas koj txhob xub teeb rau nws lub ntsej muag, koj tib xuab teeb rau hauv av kom ntsa es koj pom nws lub ntsej muag xwb na. Yog koj xub teeb rau nws lub ntsej muag kiag ces lawv ntaus koj thav thi los yeej tag dawb li xwb os. Ces kuv txawm hu hais tias, Ub npawg, koj tuaj tham hluas nkauj thiab los? Yawg txawm teb kuv tias, Koj tuaj tham hluas nkauj thiab? Yog mas. Ces kuv txawm nug hais tias, Ua li koj uas nyob hauv zos no xwb los koj nyob qhov twg tuaj no lauj? Ces uas Kab tus Hmoob ntawd txawm teb kuv tias, Ub, kuv nyob hauv zos no xwb os, es koj ne npawg? Kuv txawm teb yawg hais tias, Ub, kuv nyob rau puag nram uas zos uas Phu Noib puag nrad tuaj no lauj. Ub, tuaj deb kawg tuaj yog no. Ces wb tham ob peb los no tag xwb ces nws xauj hluas nkauj kuv los xauj hluas nkauj thiab no na. Ces ntshe yog kuv tuaj lawm ces ntshe nws thiaj li tso tus hluas nkauj rau kuv tham no. Ces nws cia li hais kuv hais tias, Ub npawg, koj nyob na es kuv mus lawm, hauv peb zos no hluas nkauj coob coob os no lauj. Mas cov hluas nkauj tsis tas rau Kab na, tseem tshuav coob tus thiab no lauj. Ces kuv kuj xav tias, Ua cas tus Hmoob no es cas kuv tuaj txog xwb nws cia li tso Kab rau kuv tham ne, es nws cia li khiav lawm. Ua rau kuv cav xav tsis paub tag li thiab no na. Yog tus tsis txawj xav mas ntshe xav hais tias, Ub, kuv zoo kawg na, tuaj txog nws khiav kiag lawm no na. Ces cas nws cia li khiav lawm ntsiag to los kab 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 teeb ntawd dua puag tom plawv zos ces dua puag tod lawm na. Ces kuv xauj ces ua cas Kab tib tug luag ntxhawv ntxhi, o, zoo nkauj thiab lauj, ces teeb tim tsawv ho cov neeg es muaj ntsag tsawv zoo nkauj duav nqias nqi ntawd ntag lauj, hnav tib lub tsho Hmoob uas dab tsho nyob rau nraum nraub qaum no na. O, kuv xauj kiag ces ua cas kuv nyiam tsawv thiab, tab sis mas pom tsis meej na, lub caij thaum ntawd mas tsis muaj hluav taws xob fais fab ne, pom tsis meej ces tsuas yog hais tias koj ntsia ntawm tej nyuag uas nplaim taws lauj nplaim teeb lauj tej ntawd tuaj xwb ces koj pom ces zoo nkaus zoo nkauj li thiab no, tab sis mas yeej zoo na, tus ntxhais ntawd na. Ces ua cas nws ntxuav taw tsuag tsuag tag nrho nqa dej ntxuav taw ntov kiag pov tseg. Ces Kab cia li cheb taw khuav ces Kab cia li nce rau saum txaj no na. Kab lub txaj no mas nyob uas ntawm lub qhov cos rau sab tid no na, nyob rau tom tag sab tod lawm, ho Kab niam thiab Kab txiv lawv no mas lawv txaj ces nyob kiag rau ntawm qab cub xwb, ho ntawm tus taw cos kiag pem toj no ces yog lub txaj qhua nyob rau pem no na. O, Kab mus pw lawm tiag lauj, ces kuv mus txog ntua ces kuv tshuab tag nrho ib zaj ncas tag nrho ces kuv hu ces ua cas Kab teb ntua hauv tuaj ntag lauj. Ces lub caij thaum ntawd mas yeej hais ncaj na, hluas nkauj hluas nraug sib tham qhov tsev no mas sib ntxhi xwb os, ntxhi chis chaus chis chaus xwb na. Ces kuv txawm hais Kab hais tias ua li Kab puas kam nrog kuv tham no na, ces Kab txawm teb kuv hais tias kam kawg los mas tab sis tsaug tsaug zog es no lauj. Ces kuv txawm hais Kab tias ua li cas kuv nyuam qhuav tuaj txog tshuab tag ib zaj ncas no xwb koj txawm sis hais tias koj tsaug zog. Yog koj hais li ko ces txhais tau hais tias koj tsis xav nrog kuv nyob no na. Ces Kab thiaj li teb hais tias, Kuv yeej xav nrog koj nyob kawg los mas, tab sis twb tsis paub koj es koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj no. Ces kuv thiaj li qhia rau Kab hais tias kuv lub npe hu ua Leej no, kuv nyob rau puag nram zos Phu Noib nrad tuaj. Ces Kab txawm hais rau kuv li no ntxiv hais tias, Au, tos li txawj txawj ncas yog, cov hluas nraug Hmoob Phu Noib yeej txawj txawj ncas sav yog. Txawm hais li no rau kuv ces kuv hais tias twb tsis txawj thiab mas, lam tshuab peb nyuag npe no tsa hluas nkauj xwb os. No ces wb cia li pib qhov ntawd ces wb cia li tham lawm na, wb cia li tham zoo zuj zus zoo zuj zus ces yav ua li cas tus me ntxhais Kab no cas hais lus ntxim siab thiab cas yuav hais lus luag ntxhawv ntxhi xwb tiag ne. Ua rau kuv cia li tiv Kab lawm na, ces kuv tham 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 Kab txog ntua li npaim 1 moos kiag. Ua ntshe lub caij ntawd mas qaib twb qua thawj thawj tsig lawm mas ntshe yuav tshaj npaim 1 moos rov qab rau zaj ntawd lawm na. Ua li cas thaum uas lub hli tab tom qaij nrus ntawd ntag lauj, ua cas kuv hnov zoo nkaus li muaj ib tug dab tsi na los kiag tim txoj ncauj xub ke uas wb tuaj tid na, los kiag tid los mas quaj ntsuj ntshiv ntsuj ntshiv quaj txuj txwv txuj txwv tid los, quaj li ib tug me nyuam yaus tu tu siab es quaj tim txoj kev tid los na, quaj txog ntua rau ntawm Kab lawv txoj kev ris dej uas tom tog tsev tod na. Ces cia li nqis kiag raws txoj kev ris dej ntawd rau hauv hav dej ces mus txog hauv ces cia li mus quaj hauv lauj. Cia li mus quaj hauv ces ntawd rau hauv mas tsis deb na, Kab hais tias heev kawg los tsuas muaj li ib lub quav tsev ntau ntawd xwb, tab sis mas niag muaj cov niag nroj ka las mas fab fab ntawd kem rau qhov ntawd lawm na, ces tsis pom xwb thiab yog niag hmo ntuj lawm no na. Ces ua cas pheej quaj txuj txwv txuj txwv tod tuaj, kuv xub teeb rau los tsis pom, xub teeb rau nws ntsiag lawm, kuv tua teeb rau ib pliag quaj txuj txwv txuj txwv thiab. Pab, yog tus dab tsi ua cas pheej ua li ntawd rau kuv ne? Ua rau kuv kuj xav ntau yam thiab na, tsis tau xav txog hais tias tsam yog dab yog tsov yog poj ntxoog dab tsi li. Ces kuv nrog Kab nyob nyob ces wb tham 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 ces tos nco xwb ua li cas txawb kiag ib tug tog khaub na, txawb nkaus li uas me nyuam yaus pheej uas txawb qau nees ntawd na. Thaum kuv piav hais tias txawb qau nees ntawd no ces nej yeej paub hais tias zoo li cas na, txawb tog pas es txais ntawd na. Ua li cas cia li txawb ib tug tog pas Kab hais tias ntev yuav luag muaj li ib tshim ntawd na, khib khlauj khib khlauj khib khlauj tod tuaj mus ntag lauj. Tej nres nkaus rau ntawm kuv ko taw ntawm Kab phab ntsa ntawd ntag na. Yaiv, ntuj teb ntuj tag hmo twb yuav kaj ntug qaib twb qua ib tsig no lawm es tus me nyuam yaus twg tseem tuaj txawb tog pas rau kuv thiab ne? Ces kuv txawm muab ntsis ntaus nqi hais tias ib tsam yog Kab tus hluas nraug uas thaum kuv tuaj txog no kuv tsom teeb ntsia nws ntawd tag es kuv hu nws tag ces nws cia li khiav mus lawm na. Kuv xoom xaim tias tsam yog kuv nyob ntev es Kab tus hluas nraug ntawd khib es nws lam tuaj hem kuv kom kuv khiav es nws yuav los nrog Kab tham no na, kuv txawm xav li ntawd thiab no. Ces kuv xav tag nrho li ntawd xwb kuv txawm tsis muaj lub hais tias plaub hau yuav xob pos yog yuav ntshai dab tsi li thiab no, ces kuv cia li rov qab nrog Kab tham lawm thiab no na. Kuv nrog Kab tham ces thaum tham ntawd mas koj yeej tig koj lub uas qhov ncauj thiab koj lub ntsej muag rau ntawm sab phab ntsa lawm os, mas hluas nkauj thiaj li hnov zoo thiab no na. Ho Kab los yeej ua pa suj soom sov so sov so hauv tsev tuaj, tham muaj siab kawg nkaus li. Tham ib me ntsis zoj kwv yees thaj tsam li ntawm hais tias ntev loo xwb los tsis muaj moo tab sis mas thaj tsam li 1 xuab moos rov qab rau zaj ntawd xwb. Ces lub caij ntawd mas no no na, no no kuv ces kuv hais Kab tias, Cas no kuv tag npaum li ntawd koj puas kam muab ib qho dab tsi tuaj rau kuv npua nraum zoov no no na? Ces uas Kab txawm hais tias, Yog li ntawd ces kuv tsis muaj dab tsi thiab, kuv muab kuv txoj phuam xiav rau koj npua nraum zoov ko kom txhob no no koj xwb no. Thaum ntawd mas wb twb sib xuj teeb saib ces Kab twb nyiam kuv lawm thiab no na. Ces Kab yeej kom kuv mus nqa Kab lawv lub tog nram qab tsib taug coj los zaum rau ntawm Kab uas phab ntsa ntawd thiaj li nrog Kab nyob tau ntev thiab no na. Ces Kab thiaj li cev tau Kab txoj phuam tuaj rau kuv na, ces kuv muab coj los mus vam kiag rau ntawm xub pwg xwb ntag lauj. Cas ua li cas Kab lawv tus niag ncej uas ziab khaub ncaws nram qab tsib taug na na, nrad mas lawv txhos ob tug ncej ces lawv cab cov niag kav theej na, cab cov niag kav theej ntawd ob txog rau ces lawv txawm ziab khaub ncaws rau nrad no na. Ces ua li cas cia li los diaj Kab lawv tus niag uas ziab khaub ncaws, ob tug niag ncej ziab khaub ncaws nrad na, kib koob kib koob kib koob poom nkaus li uas nyuj los yog twm tshiav ntag na. Ces lawv cov niag khaub ncaws hmo ntawd ces lawv ho tsis nco qab yawm thiab lauj, ces kuv ntsia ces lawv cov niag khaub ncaws ces poob ua kaj ua kauj rau hauv av. Ub, cas tus niag ncej tom no cia li rho hlo lawm no na. Cia li rho hlo li uas neeg muab rho es cia li muab nqa ntawd dua nrad lawm na. Ub, ua cas niag ncej ntawd cia li rho hlo, kuv ntsia cov niag khaub ncaws ces co nplawg ntia lem loo ntawd rov qab dua nrad lawm ces, Ub, cas yuav txawv ua luaj li, kuv tib xuab teeb rau no ua cas pom dawb lias xwb na. Ces cia li tso plhuav niag nce ziab khaub ncaws ntawd vau kib kloog ntawm dua nrad na. Kuv txawm xav tias, Ub, ntshe yeej yog kab niag hluas nraug Hmoob nag hmo na, ntshe nws khib es ntshe nws tuam ntawd rau kuv xwb. Kuv txawm xav li ntawd na, ces kuv ntsiag kiag lawm ntag, kuv tsis nrog Kab tham lawm ntag na. Ces Kab txawm hais tias, Ua cas koj tsis teb kuv na? Kuv tsis zoo hais dab tsi, ces kuv txawm hais rau Kab hais tias, Kuv tsis nco qab teb lawm xwb. Kuv txawm teb tus nyuag ruam rawv li no rau Kab no na. Ces Kab thiaj li rov qab hais lus rau kuv, ces wb rov qab sib tham, kuv muaj ntsis tsis tshua tau luag lawm lauj. Thaum ntawd ces lub niag ces kaum tsev ces nyob kiag ntawm kuv caj tw xwb no na. Ces kuv thiaj li hloov, kuv tso ua kuv lub nraub qaum tuaj nram ces kaum tsev lawm, ces kuv thiaj li hloov na, kuv ntshai ntshai tsam uas cia li los taug lawv lub qab khav tod los mus cia li los kov kuv nraub qaum no, tsam muaj dab tsi cia li los kov kuv nraub qaum no ces kuv thiaj cia li hloov lub niag tog muab rau pem toj no, tso xub ntiag rov qab mus rau nram ces kaum tsev nrad. Kuv tham tham Kab ces kuv siab muaj ntsis yau ne, cas txawv txawv ne, hmo no xwb, thawj hmo xwb cas kuv yuav ntsib ob qho teeb meem txawv dua no li. Ces kuv txawm hais rau Kab li no hais tias, Kab, chim no twb yuav kaj ntug thiab, ib tsam tag kis ces nej ho yuav mus teb thiab koj yuav sawv ntxov ua tshais thiab ces tej zaum kuv yuav mus no na. Ces Kab thiaj tias, Yog koj mus los koj mus koj mas, mus saib lwm hmo koj puas khoom tuaj. Ces kuv tsis paub hais tias kuv niag phooj ywg Txoov ntawd na, nws mus rau lub tsev twg lawm no na. Ces kuv thiaj li nug Kab hais tias, Es koj puas paub es tus hluas nkauj nyob hauv nej zos no hu ua Maum Yias no yog nyob rau qhov twg no? Ces Kab txawm hais tias, O, twb yog Maum Yias xaiv neeb nyob tom ntug zos tod. Koj mus qhov no lawm tod ces koj ncaj qha ntawm ob peb lub tsev no tod ces lub tsev kawg nkaus es lawv ua tshiab tod xwb mas. No ces kuv thiaj tias, Yog li ntawd ces nyob zoo koj es kuv mus lawm na. Thaum ntawd ces kuv ntshai lawm os, kuv thiaj mus na. Yog kuv txhob ntshai mas kuv yeej tseem tsis tau mus thiab ces thaum kuv sawv tsees ntawd xwb ces zoo nkaus kuv pob tw ces muaj qhov muag tag li lauj, plaub hau ces xob pes vog ces kuv tsis tau luag li na. Ces ua cas zoo nkaus kuv tseem hnov zoo nkaus tsw ib pas niag lwj iab khoob npaum nkaus li muaj ib tug niag neeg tuag ze ze ntawd thiab lauj. Thaum ntawd ces kuv cia li xub teeb ces kuv cia li ncaj qha ntawd los mus rau tom kab lwm rooj vag ces hla plaws rooj vag ces kuv los mus na, ces los mus phua plhawv ntawm plawv zos ntawd dua tod ces mus txog ntua rau tom lub tsev tod no. Yeej ua li Kab hais tiag, muaj ib lub tsev tshiab tshiab nyob rau tom ntug zos tod no, ces yuav tsum yog Maum Yias lawv lub xwb no ces ua cas kuv mus txog rau tod cas ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to. Kuv mus kab teeb rau ntawm Maum Yias lawv phab ntsa ntawd no kuv yeej paub tias yuav tsum yog lub ntawd xwb no. Cov tsev tshiab ces tib lub ntawd xwb ces yuav tsum yog lub ntawd xwb no ces kuv maj mam mus txog ntua rau ntawm uas ntawd no ua cas hluas nkauj lub txaj nyob qhov twg ne, yeej tsis paub li na. Ces maj mam ua roj sib yag ces hneev ces sib kha ces kuv mus txog ntua rau ntawd ces, txog ntua rau ntawm kwj tse no ua cas Txoov txawm siv mus nrog Maum Yias sib kauv hauv txaj. Ua txaj mas nrov qij qej qij qej, kuv ces nyob tsis taus li lauj. Tas tseeb lauj, tsov tom ntawd tau ncauj lawm ntag. Tos li nws niam nquag tuaj diam, nws tuaj txog ces tuaj nrog hluas nkauj pw xwb ne, muab yus coj tuaj pov tseg rau nraum zoov xwb. Thaum ntawd mas cov hluas nkauj ntawd mas yeej muaj ntsis yooj yim thiab, yog nws nyiam yus xwb ces koj tham ntev hmo ces koj cia li mus nrog nws pw xwb. Ces uas cov laus lawv tsis tshua hais thiab no na, tsuav tus ntxhais txhob qw xwb no. Tas tseeb li lauj, ob tug me ces ua pa ces ntsawg hlob ntsawg yau ho ua pa tsis tsheej pa tag nrho hauv ho ua txaj ces nrov qij qej xwb lauj. Ces kuv ces nyob tsis taus li thiab ces kuv cia li hnoos ob suab no na. Kuv hnoos ob suab ces nkawd ntsiag kiag lawm ntag. Ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to tsis hnov sib ntxhi hauv txaj tuaj li thiab na. Ces kuv paub tias ob tug nyuag ntawd sib kauv hauv lawm lauj, tau ncauj lawm ces kuv los nyob kiag rau pem Maum Yias lawv uas qhov laj kab pem qaum tsev pem no na. Kuv los nyob kiag rau pem no tso ib pliag saib yawg yeej paub tias kuv yeej yog kuv xwb no ces saib yawg puas tawm los no. Ces kuv nyob zoj tib pliag kab hais tias ntev thaj tsam li ntawm 20 tawm nas this es ntxim nkawd sib kauv tag xwb na. Ces yawg yeej paub paub yawg cai lawm thiab na, ces yawg paub hais tias yog kuv xwb no. Ces yawg cia li tawm nram ua Maum Yias lawv ua qab khav nram lub qhov rooj tag sab nrad na, ces yawg los rau sab pem qaum laj kab pem ces kuv nyob pem no. Ces kuv txawm hais yawg tias, Hu, koj tau ncauj puas yog? Ab, tuaj tham hluas nkauj ces hais tsis vam qhov tau ncauj no xwb mas, ua cas tsis nyob ib ntsis kaj ntug wb mam mus mas? Kuv tias, Ub, tsis nyob lawm yawg, muaj tej yam ua rau yus poob siab tsawv thiab. Yawg txawm hais kuv tias, Yog hluas nraug los? Muaj ib niag hluas nraug tuaj xauj pog kab thiab tiag. Es kuv muaj ntsis poob siab ces kuv thiaj los ntawm no tso wb mus tsev no. ho tsis tau tau kaj ntug thiab na. Thaum ntawd mas kab tias qaib twb qua tsig peb lawm na, ces tsig plaub ces kaj ntug kiag ntag os. Thaum ntawd ces ib txhia laus lawv twb sawv los phov phov taws na, tsoo tsoo taws twb rauv taws zom zaws lawm thiab no na. Tab sis mas nyob li ntawm Maum Yias thiab Kab lawv no ces lawv tseem tsis tau tau sawv thiab no, ces kuv thiaj hais yawg tias wb mus yom. Yawg tias mus los mus, mus tso lwm hmo tuaj no wb mam rov qab tuaj no ces wb mus lawm na. Wb thiaj li los mus tsev ces wb los mus txog tsev ces hmo tom qab ces yawg rov qab tuaj, rau qhov tias yawg mas yawg tau tau ncauj lawm ne. Yawg tuaj txog ntua xwb ces yawg mus nrog hluas nkauj kauv hauv txaj lawm no ces yawg tsis muaj kev txom nyem. Ho kuv tus no mas tsis tau tau swm ces nws tsis tau tau pub kuv nrog nws sib kauv no. Ces lwm hmo ces uas yawg tuaj ces kuv txawm tsis tuaj lawm no na, ces kuv txawm xav tias mus tid no xwb, lub caij no no heev kav liam, kuv tsis mus no ces kuv txawm hais rau yawg tias kuv tsis mus lawm no. Ces yawg thiaj li tuaj ntxov no na, yawg tuaj ntxov ces tuaj nyob tom hluas nkauj ntug zos tsaus ntuj ces yawg mam nkag rau hauv hluas nkauj uas qaum tsev ces mam mus xauj hluas nkauj xwb no na. Ces xauj hluas nkauj ces hluas nkauj pw ntub ntsiag zog ces hluas nkauj qhib qhov rooj ces yawg mus nrog hluas nkauj pw lawm thiab ces yawg tau tau zoo no na. Ces kuv cia li thab niam mus lawm rau qhov tias ua tej yam rau kuv poob siab lawm na. Ces ob lub caij ntawd mas nyob li ntawm uas Kab lawv no ces Kab lawv muaj ib tug pog nyob rau hauv lawv uas tsev hauv mas thaum lub caij thaum kuv mus tham tham Kab es muaj qhov teeb meem tshwm sim rau kuv ntawd no ces Kab lawv pog twb mob mob twb tshuav xiam lawm xwb na. Twb mob mob twb mob tau ntev lawm yuag yuag kawg nkaus li pw nram qab cub ntsaj heem nrad xwb thiab no. Ces kuv txawm cia li tsis mus lawm lauj, ces kuj hnov hais tias Kab pog tuag lawm no. Kab pog tuag lawm ces kuv txiv lawv lauj, lawv cov nyob rau hauv zos hauv ces lawv twb mus nrog tha lawm thiab no na. Tsuas hnov li ntawd xwb. Ces twb dhau li ntawd mus rau lub caij uas ntuj twb qhib tshiab na, ntuj twb qhib tshiab twb yuav rov qab los nag ntawd lawm. Cov cog pob kws ntxov ces twb cog pob kws thiab mus cog nplej lawm os, ntuj qhib tshiab kiag lawm na lub caij thaum ntawd na. Ces ntuj qhib tshiab tag ces tej me nplooj xyoob nplooj ntoo mas tshiab khwb khiv rau ub rau no, pos huab niab puag tim tej kho siab zim xwb lauj. Ces kuv cia li tig nco Kab thiab no na. Tig nco Kab tej lus Kab wb sib tham thiab tej ntawd ces thaum ntawd ces kuv cia li ho mus yaum uas Txoov lawm tiag, kuv cia li mus yaum Txoov kom Txoov mus tham hluas nkauj no ces Txoov tias mus los mus mas tseg ntev lawm koj tsis tau mus, ho kuv mas ib vas thiv kuv mus ob lwm peb lwm los kuj muaj, ces yuav mus kuj mus xwb tiag no ces wb thiaj li rov qab sib ua luag tuaj mus tham Kab lawv rau puag pem zos Tiaj Kua Txob na. Ces tuaj mus txog ntua rau pem ces Kab lawv pw lawm, Kab lawv pw ntub ntsiag zog kiag lawm. Ces kuj ho tsis muaj hluas nraug tuaj tham Kab lawm no na, mas kuj tsis paub hais tias ntshe tus hluas nraug ntawd nws twb pom dab lawm los yog ua li cas, nws ho tsis tuaj mus tham nyob rau hmo ntawd no lauj. Ces mus txog ntua rau ntawd xwb ces Txoov mus kiag rau tom Maum Yias lawm lawm na, ces kuv thiaj li nqis kiag rau hauv Kab lawv qab kwj tse ces txog ntua hauv ces kuv thiaj li hu kiag ces Kab tsis tau tsaug zog. Kab teb kuv kiag ntag lauj, ces tham Kab ces kuv rov qab tham tham Kab na. Tham lub caij ntawd mas tsis no lawm os, sov sov lawm na. Ces kuv tham Kab mus ti nkaus rau uas lub caij qaib twb yuav luag qua ib tsig ntawd lawm na. Qaim qaij hli tas zog na, thaum ntawd mas qaim qaij hli, hli nra nra lawm na, lub caij thaum ntawd mas ntshe yog xiab 15 los li cas ntawd ntag na. Tsis yog li ntawd mas ntshe yog nqis 16 tej ntawd xwb ntag. Ces ua li cas kuv plaub hau txawm muaj ntsis xob no lauj. Cas kuv pheej nrog Kab tham thiab, pheej ho kab teeb ntsia rau ntawm tej, thiab tsis tag li ntawd los kuv yeej muaj ntsis xob plaub hau tsis tsawv. Ces kuv mam ntsia zoo zoo no, ua li cas muaj ib ntshua ntawv na, ntshua ntawv zov ntxa cas dawb luj lias ntawm Kab lawv qab tsib taug nram hav nram lub nyuag tw roob nrad. Ces kuv txawm hais Kab hais tias, Ub, es nrad yog dab tsi cas pom li ib ntshua khaub hlab los yog ib ntshua ntawv ya dawb luj lias nrad? Kab txawm hais kuv tias, Ntawd ces twb yog peb pog tuag, peb muab peb pog coj mus faus rau nrad xwb no lauj. Ub, cas ua rau kuv ntaus siab yau thiab lauj. Nyob yuav tsis ntshai dab tsi, twb muaj niag hluas nkauj no nrog yus nyob thiab tsis ntshai dab tsi no ces kuv plaub hau xob xob, plaub hau mas xob pes vog ho, zoo nkaus li kuv cia li yuav sawv khiav yuav sawv khiav tab sis pheej tsis tau luag khiav thiab no na. Ces kuv lub ncauj ces lam nrog Kab tham xwb, muaj qee lo Kab hais lus rau kuv, kuv teb twb tsis yog rau Kab lawm na, qhov muag mas ntsia ntsoov nram lub niag ntxa nrad, xyov yog yus ntshai es zoo li ntawd los ua li cas li na. Ces ua li cas kuv ntsia ntag lauj, cas zoo nkaus cua hlob ces ntshua niag ntawd zov ncas ntxa nrad na, tib ntxuag dawb liam, tib ntxuag dawb liam, kuv ntsia ua cas zoo nkaus li muaj ib tug na, cia li sawv tib tug dub nciab saum lub ntxa kiag ntag na. Pas tas kuv ntsia mas tsis muaj qhov ntawd ua cas chim no kuv ntsia cia li sawv zus sawv zus sawv zus cia li sawv saum lub ntxa saud, tig maj mam tig rau pem, tig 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 ib ncig rov qab los txog no lauj. Ub, kuv txawm xav hais tias ub, kuv nyob qhov niag no es ntawm lawv qab khav kiag no xwb thiab. Ntshe ib tsam kab pog cia li tuaj ua dab lawv muab coj mus faus rau nrad cia li pom kuv cia li los tib tug niag txhav qoj txhav qhi nrad los thiab mas xyov lauj no ces thaum ntawd ces kuv tsis qab siab nrog kab tham lawm na. Kuv cia li ntsia twj ywm nram lub niag ntxa nrad ntawd. Qhov tseeb tiag tiag mas yeej tshwm sim rau yus lawm thiab na ces yus thiaj li ntshai thiab no na. Kuv cia li ntsia twj ywm rau nrad ces kuv txawm hais kab tias, Ub kab, tej zaum ntshe kuv yuav mus pw ho ntshe kuv yuav mus tsev no ces kab tias, Ab, chim no nyuam qhuav ib tag hmo dua xwb, koj mus tsev tau cas na, kav tsij nrog kuv nyob ib ntsis tso no ces wb pheej tham li no thiab no na. Ua li cas tos nco xwb kuv rov qab ntsia ntawm kab lawv tus ncej khaub ncaws ntawd na, kab lawv tus ncej khaub ncaws ntawd mas nws vau lawm os, tab sis mas lawv muab rov qab coj los tsa txhos rau ntawd lub qhov qub no na, ces lawv muab cov niag uas ntoo es luaj li ob nti peb nti ntawd coj los mus xiab xiab lub niag qhov ncej ntawd xwb na. Ua cas kuv tig los ntsia ntawm niag qhov ncej ntawd no tib tug plim pliaj ntus ntawd, ib kiag niag ncej uas ziab khaub ncaws ntawd ntag lawm, tib tug plim pliaj ntus ho niag qaim qaim hli ces kuv ntsia ces yeej pom lub niag ntsej muag tseeb tseeb lawm ntawd rau ntawm kab lawv tus ncej ziab khaub ncaws ntawd mas ze ze ntawm qab khav kiag ntawd xwb na. Ob, ntshe tsuas muaj li uas tsib dag rov qab rau zaj ntawd xwb na, heev kawg los ntshe rau xya dag ntawd xwb ntag. Tib tug plim pliaj ntus ho ib ntawm niag ncej uas ziab khaub ncaws ntawd lawm ces kuv cia li ua tsis tau kuv tus kheej li ntag, ntshai dhau lawm kuv cia li qw ntag na. Tuj, tus dab tsi nyob rau ntawm uas tus ncej ziab khaub ncaws ntawd dab dab no ntag lawm. Ces thaum no ces ua cas kuv nthe tawg ntho ces kab niam thiab kab txiv lawv hnov thiab lauj. Ces lawv cia li sawv vij voog hauv tsev tuaj ces lawv tuaj txog ces kuv ntsia ces lawv qhib qhov rooj tag vij vij voog voog tuaj na, ces kab los luaj zus tuaj tib si thiab lauj. Lawv xav tias ntshe yog kuv muaj dab tsi rau kuv lawm no na, ces lawv sawv vij voog tuaj kab teeb liab vog rau kuv. Ces kab niag nyab thiab niag nus los yeej sawv tuaj xauj kuv tib si li na, ces lawv kab teeb liab vog rau kuv ces kuv mam li feeb meej me ntsis na. Ces kuv tias kuv pom kiag ntawm tus ncej ziab khaub ncaws ntawd ces lawv xub teeb rau tus ncej ntawd lawv tsis pom dab tsi li na, tus ncej ntawd nws yeej nyob nws khov kho li qhov qub. Ces yeej hais ncaj los mas kuv ces yeej tshee tshee no mas ces lawv yeej paub hais tias ua kuv ntshai heev lawm no na. Ces kab niam thiaj tias, Me tub, los tsev, los tsev es rauv taws hauv no es kab neb nyob ntawm ntug cub es neb sib tham ntawd xwb os, chim no twb tsis tau tau kaj ntug no lawm ces o, txaj muag thiab lauj, ho ntshai thiab lauj. Yog kuv yuav mus tom Txoov, tsam mus txog es Txoov nrog hluas nkauj sib kauv lawm thiab lauj. Ces kuv cia li nrog hluas nkauj los rau hauv tsev na, ces hluas nkauj cia li los mus rauv taws ces hluas nkauj cia li nrog kuv nyob no. Ces wb nyob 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 ces qaib twb qua qua ces twb kaj ntug lawm lauj. Ces thaum no ces yus paub hais tias kab niam kab txiv lawv los twb pom yus tag lawm ces tsis tshua txaj muag thiab na, ces kaj ntug lawm ces thaum no ces Txoov mam li dhia dhia tom Maum Yias lawv tsev los ces Txoov mam los hais kuv, los hu kuv lub les pem qaum tsev ces kuv mam li tawm mus na. Ces wb los tsev ces kuv tso plhuav nyob li ntawm kab ces kuv tsis mus tham ntxiv li lawm na. Ces kuv los tham qhia rau kuv txiv lawv ces kuv txiv lawv thiaj li hais rau kuv tias, Ub, kab lawv pog twb tuag ne. Ces peb twb mus tha mas kab pog lwj lwj os, muab kab pog tswm tshab kiag rau ntawm uas lawv qab khav kiag qhov nyuag tiaj zog ntawm hawv npua ntawd xwb no lauj. Ub, ntawd ces twb yog ntawm lawv tus ncej ziab khaub ncaws ntawd nram hav me ntsis xwb ntag. Ub, yog lawm lauj. No ces kuv thiaj ua ib siab tsis mus xauj kab tsis mus tham kab li lawm na, ces kab wb cia li sib plam hnub ntawd los mus ces tom qab no twb yog xyoo rov qab rau tom qab lawm ces kab cia li khiav mus yuav txiv lawm no. Kab khiav mus yuav txiv ces lawm ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to. Kuv mus yuav kuv poj niam lawm thiab yeej tsis sib nug moo yeej tsis paub tias koj nyob qhov twg kuv nyob qhov twg li lawm na. Es yog li no nyob li zaj ntawm no no ces kuv tus tham los kuv muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb na. Kuv tau npaum li no ces kuv muab tham npaum li no rau peb mloog xwb. Kuv mas kuv yeej hais ncaj rau nej na, nej muab tau dab neeg neej neeg tuaj rau kuv los kuv tsis yog ib tug neeg txawj txawj txuas ces kuv yuav tsis muab txuas na, nej muab tau li cas ces kuv muab tham rawv nraim li ntawd xwb. Ces kuv cov dab neeg neej neeg thiaj muaj ntsis luv na, tej zaj ib nyuag ntev zog no ces lawv yeej tham tau ntau zog rau kuv thiab no. Es uas cov laus mas lawv yeej hais li no hais tias txoj kev mus tham hluas nkauj no mas yog koj mus tham ib tug hluas nkauj twg, koj pheej ntsib ntsib dab ntsib tsov, koj pheej ntsib tej xwm txheej tsis tshua zoo no kom txhob yuav no na. sib yuav ces lub neej tsis nto ntsis no tej zaum yeej muaj tiag tiag na. Es yog li no zaj no kuv muab xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau tag kis los sis hais tias nyob rau lwm zaj es noj qab nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus. Qhov kawg ntawm no no ces kuv yuav muab tshaj ib qho xov coj los mus tshaj tawm rau peb cov Hmoob Moos Cab na. Peb yog Hmoob Moos Cab ib yam nraum Liaj Qhua Nab Poos rov qab rau sab nraud na, tam sim no Suav yuav pham sab nraud no ces nyob li ntawm Nais Koom Txooj Lauj los mus rau uas Suav Xwm los mus rau nej cov no na, saib nej puas muaj cov pog cov yawg uas ho uas tau tag sim neej es muab faus rau sab nraud no ces nej yuav tau kub siab mus nug thiab. Lub 9 hli ntuj hnub vas thib 9 no xwb ces lawv piv loob rau sab nraud ces uas yog hais tias leej twg muaj cov neeg muab faus tso rau sab nraud no ces kom hu ceev ceev mus rau cov neeg tim Moos Cab no na. Yog hais tias nej ho tsis muaj neeg es nej muab coj mus tso rau sab nraud los tsis ua cas, ho yog nej ho tias nej muaj thiab no los hu xov tooj tuaj nrog kuv tham na, es kuv mam li hu mus rau lawv cov tim ub kom lawv ho uas laij ngas rau luag tej nom tej tswv thiab na. Es uas kuv tsuas tham li no rau peb sawv daws xwb na, kuv tus xov tooj yog 651202684 na. Tshwj xeeb ces yog peb cov Hmoob nyob rau Nab Poos thiab nyob rau nraum uas Liaj Qhua ntawd na, los sis yog cov Hmoob Moos Cab tag nrho na, tsis hais xeem twg. Yog nej yog cov Hmoob nyob rau zaj ntawd no ces uas nej ho kub siab thiab na, rau qhov tias kuv muaj ib tug kwv tij nyob rau hauv nroog Moos Cab nws hu tuaj rau kuv nug kuv na, rau qhov nws hnov kuv hais dab neeg neej neeg luaj tej ces nws nug kuv os. Thiab kuv yog Hmoob Moos Cab Hmoob Nab Poos na, kuv txiv yog Nyiaj Nkaub, kuv yawg yog Ntxoov Yaj na. Es peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo na. Peb cov tshuaj zoo rau poj niam coj khaub ncaws dawb thiab cov tshuaj zoo rau cov neeg mob ntsws dej uas koj hnoos hnoos koj hnoos tau ib co hnoos qeev tab sis hnoos tsis txawj tu li tuaj txog lawm. Txhob ua siab deb, yog koj muaj tus a kas mob raws li nram qab no. Yog lub sij hawm thaum twg koj mus tso zis hnov kub kub, hnov ntxaws ntxais thiab tsis tag li ntawd, hnov khaus khaus koj qhov chaw mos, txhob tag kev cia siab hu tuaj rau peb. Thiab tsis tag li ntawd xwb, muaj ib hom tshuaj yog ib hom tshuaj zoo rau cov neeg mob ntsws dej, xws li koj hnoos hnoos txog txog siav, tau ib co hnoos qeev los yog ib co dej hauv los, ua rau koj pw nyuaj nyuaj, txhob tag kev cia siab, peb muaj tus tshuaj kho tau. Thiab tsis tag li ntawd, peb kuj muaj ib co tshuaj zoo rau poj niam khub cev. Cov tshuaj no yog hais tias lub caij thaum twg coj khaub ncaws mob mob plab mob duav, thiab koj coj khaub ncaws tsis pub kab tib, ces twb yog koj lub tsev me nyuam poob qis qis lawm, cov tshuaj no xam maj coj los mus kho tau, yog ib co tshuaj ntsuab coj los mus rhaub haus xwb. Ntau tshaj qhov no muaj lus nug dab tsi thiab xav tau cov tshuaj no hu tuaj rau peb tus xov tooj 651 022 6874, 651 022 6874. Tus npawb xov tooj no yog npawb WhatsApp thiab ho yog npawb xov tooj tib si, nej hu hauv WhatsApp tuaj los yeej tau ib yam nkaus li. Peb muaj ib co tshuaj txiv neej thiab muaj ib co tshuaj zoo rau poj niam coj khaub ncaws dawb tuaj txog lawm. Cov tshuaj txiv neej tsuas yog koj muab coj mus tsaws qaib noj xwb, ho cov tshuaj zoo rau poj niam coj khaub ncaws dawb tsuas yog ib co tshuaj ntxuav xwb. Ntau tshaj qhov no yog xav paub, hu xov tooj tuaj rau peb, tus xov tooj yog 651 352 0371,